Nos tin tambe presidente di parlamento, señora Gerlin Cruz. Awe e encuentro publico aki a tuma lugar. Con, di con toch un encuentro publico y no un reunion publico? Esaki tambe ta pendiente pa ya. Bon, un feliz mainta na comunidad di Aruba. En berdad asina nos a haya peticion y mi ta kere curason, considerando e situacion y cu nos tin na e momento aki Aruba, anto un gabinete dimisionario, pero a la vez tambe tin un fecha acercando pa locual cu ta cera un acuerdo cu Hulanda riba locual cu ta ley di supervision financiero. Como presidente di parlamento, mi a considera cu ta importante toch pa e prome minister dimisionario toch duna parlamento y e constelacion nobo actualmente un indicacion di kico ta sucediendo ariba cu pa locual cu ta e situacion aki. Den e caso aki ta keda abierto awor akinan pa continua den un setting manera cu por a scucha, tabata tin algun miembro di parlamento ta desea eventualmente pa sinta den un setting mas specifico pa locual cu ta e aspecto informativo. Kisas lo por yama algun comisionnan unda cu nan lo por haci preguntanan mas gericht na locual cu ta, por ehempel, Directie Financiën y DWZ, Directie Wetgeving, ariba locual cu nan ta bezig cu di contenido na e momento aki di negociacion. Hopi importante ta pa mi reitera cu den e, ban pone asina, den e setting di awe cu ta un openbare bijeenkomst, na ningun momento Parlamento di Aruba a duna un standpunt of a laga atras sentimentonan of tampoco a duna un mandato na e prome minister dimisionario pa cualkier decision cu e ta bay haci na e momento aki pa cu e negociacionnan. Pa locual ta e tema aki tambe di locual ta e RAF, con señor ta mira cu e lo desaroya den e siguiente 12 Parlamento di Aruba? Bon, esey nos lo mester wak, no? Atrobe tin un constelacion nobo den Parlamento di Aruba. Den e momento aki, bou di mi responsabilidad como presidente di parlamento, ta importante pa mi keda canalisa pa cada fraccion haya oportunidad pa lo necesario, o sea pa busca informacion, pero tambe pa comparti nan pensamentonan. Y mas cu tur cos, mi ta spera cu na final di dia nan tambe por eventualmente duna di conoce nan pensamentonan y a la vez tambe cu nos por como pais Aruba eventualmente yega na un acuerdo, si. Mira cu awe fraccion MEP toch tabata hopi vocifero aki a rato, mester toch guia e debate pa asina aki keda riba e puntonan mes di haci pregunta. Si, mi ta kere esey tambe ta e rol na e momento aki di mi persona como presidente di parlamento. Ta hopi importante pa nos keda pone enfasis cu na cierto momento nos tin cu pone kadersnan con nos ta maneha reunionnan den e Parlamento di Aruba, cu tur respet pa otro, pero pa sigur nos mantene nos mes na e reglanan y idea y contenido di reunionnan. Corda cu un openbare bijeenkomst ta un reunion di karakter informativo, cual tambe nos por menciona cu eigenlijk no tin un richtlijn specifico defini por escrito di con esaki mester wordo hiba, ke men e ta keda des voorzitter pa dicidi con e ta maneha e reunion. Den e caso aki mi a reitera algun bes pa toch keda specificamente ariba e hecho cu nos a yama e reunion aki pa informacion, dus pa haci pregunta na esnan concerni. Claro, fraccionnan ta fraccionnan di partidonan politico, dus nan ta hiba nan liñanan politico, pero como presidente di parlamento mi rol ta awor akinan pa guia con e reunion ta canalisa. Keda cu gana di kisas pa minister presidente comparti mas informacion riba locual tabata e concept nobo cu e ta trahando riba locual ta Rijkswet? Bon, mi no sa e gevoelensnan di e fraccionnan. Como presidente di parlamento mi ta, claro, miembro tambe, pero tabata tin, ya, un cronologicamente la presenta e situacion. Dus manera mi ta wak, tin mas informacion cu lo mester wordo comparti cu e fraccionnan eventualmente, pero tin comunicacion andando cu Hulanda. Dus pa nos como parlamento y pa e fraccionnan tambe mi ta kere ta importante pa nos keda, ya, sigui e desaroyonan aki di cerca. Vislumbra mas reunionnan of encuentro publiconan cu lo worde yama den transcurso di siguiente dianan. Ta tin peticion di e taxistanan, entre otro, cu pa trece señor Otmar, señor Ursell Arends, minister di dimisionario di transporte, tambe presente aki. Si, nos tin peticionnan cu ya caba a worde honra. Otro siman mi kier menciona si, Parlamento ta den momento aki tin un reto pa locual cu ta e, ya, e sistema di sonido, parti di server a kima, anto esey ta haci tambe cu e sistema cu nos tin ta mesun cos cu e sistema di Corsou y Sint Maarten, cual ta un sistema hulandes, anto e partnan, e partnan specifico cu tin mester ta bezig ta wordo pidi of wak si nos por haya nan via Hulanda, e ta tumando su rato, anto esey tambe ta pone cu nos ta un tiki dependiente di esnan cu por yuda nos canalisa locual cu ta e live streaming. Dus pa nos por agender e reunionnan nos tin cu check hopi bes prome. Si por tin cooperacion pa e live streaming, por ehempel awor aki nos ta tin awe mainta Telearuba, pero a base di esey nos ta purba schedule reunionnan benidero. Djamarsa awor caba nos tin atrobe un otro openbare bijeenkomst cu Minister Wever y asina nos ta canalisando mas reunion. Tambe nos lo bay yama reunion pa aproba e comisionnan nobo di Parlamento, pasobra den e setting di comision tambe reunionnan mester continua. Dus nos ta bezig, tin tin ya poco poco tin mas peticion ta drenta pa locual cu ta e parti di taxistanan tambe, tambe ta pendiente pa nos yama esaki. De klok is ticking pa locual ta e Rijkswet, e formacion mes ta yegando na algo cu nos por mira algun desaroyo e siman aki ainda? Mi ta, prome cu mi contesta e pregunta, mi ta sinti un tiki incomodo den mi posicion como presidente para den Parlamento di Aruba pa contesta e pregunta eigenlijk, pero laga mi reitera specificamente cu mi ta un rato kita mi pechi di presidente di Parlamento pa mi por contesta e pregunta aki y mi ta den mi hoedanigheid di formateur mi ta contesta esaki. Tin desaroyo, tin negociacion andando ainda. Laga mi ponele bon cla, mi ta ripara cu toch tin un ansiedad den comunidad y mi kier pidi comprension pa esaki. Dia shete di februari ta e prome fecha cu nos tin pa sinta bek cu gobernador di Aruba y nos tin te cu diesocho di februari pa un rapport final. Ke men tanten cu e fechanan aki yega cu oficialmente nos mester bay gobernador, nos ta den negociacion. E ta kanando, pero ya, mas ku klaro e tin su retonan tambe. Naturalmente ta papiando kinan ku e mesun partner òf ku otro partner? No, nada no a kambia pa ku esei. Dus ta den kombersashon ku e mesun partner ainda. Danki. Danki. Despues señora Gerlin Cruz tambe kombersando ku nos for di sala di parlamento riba e ultimo desaroyonan pa lokual ta e enkuentro públiko ku ta tin awe riba e Rijkswet, komo tambe e desaroyo di lokual ta e negosiashonnan pa un gobièrnu nobo.